Hajar. Walah. Walah. Mana nih menan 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 menan. Pak Irawan Jatimurni ada. Titip kahiliwir angin putih mun isuk anjeun rek balik apa namimin asih. Kuriawan mesat gopen monte kadang. Oh. Sebab beja ieu keur urang mesti kasari panutan kuring. Pak RW emak ada jang. Dede angin sing bisa nerangkeun makna. Sebab kecil ieu keur urang mesti kacaya panutan kuring. Pak Upas koler musik aja. Ngalami HP ane jeung ulah rek midang-adang. Pak Upas koler musik kajaya. Najan diliput kabingung Padalang Sentanu Wijaya ada. Bejakeun angin jong gerang-gerang bejakeun. Oh. Ayeuna kuring geus ngarasakeun. Bongan kadedu disebutku A a a. Hate malah panutan lela lela ninggalkeun. Di hareupeun. Buta buta pating jeligra. Iblis pating puringis. Setan pating puringa. Ya pating puringa. Asal muasal dari mana juga maksud dan tujuan mau ke. Lu mau balik mulu kalau kemana-mana, Reng. Kapan kita teh balik kalau belum hasil, ntar yang di rumah mah taunya pengen jajan. Segala pengen nyarap. Lu balik mah, Reng, kalau udah hasil baru balik. Ini mah bukan apa-apa, bisa jadi cilaka. Bukannya dapat jodoh Kang Udel, akhirnya dapat kematian. Mati mah bagaimana Allah? Allahnya ngatur. Lu mah diam aja, Reng, diam, diam. Kalau nggak lu nongkrong sono no, di bawah salon no. Kalau ntar salon teguling kon lu ketipa salon. Umpama emang tujuannya benar-benar mau masuk ke hutan kita, udah aja kita tangkap. Biasanya yang namanya manusia asal masuk ke hutan ge, ada yang dituju, ada yang diarah. Tahu-tahu hutan kita terang aja. Asal masuk ke hutan kita tahu-tahu hutan kita dipunyain. Kalau dipunyain digarap mending, asal dipunyain dijual. Lewat kiri kita jaga kiri, lewat kanan kita jaga kanan. Langi nyangan melnyaya ama manunya ngangang. Apa nih? Nyangan melnyaya ama manunya. Manunya menungang moong. Molo-molo nyimannya nimang temen orang lain. Yang namanya manunya memini yang ini moongin. Jangan percaya sama manunya ngangang. Jangan percaya. Lu pakai ada iramanya ngomong. Mial kayak gini ngeminya nyanyi. Lu ngomong aja nggak danta pakai segalanya. Ngomong memindang nami ngalu nyanyi memangus mial kayak gini altis akademi. Artis akademi, akademi dangdut. Coba nyanyi apa? Ngoyang nomlet. Set goyang dombret, Reng. Mel, nyanyi goyang dombret bisa. Coba. Ngoyang nomlet, goyang nomlet. Aduh enak, aduh enak. Ketinggalan goblok. Ngoyang nomlet, goyang nomlet. Aduh enak, aduh enak. Enaknya. Iya bener. Coba rapnya. Mang nyaman. Maling. Ya. Lah bukan begitu Bang rapnya. Wah, jangan diterusin nih medah. Ya. Ya nyunga amang, nyunga nyengali. Suka sekali katanya. Suka sekali. Anda langin dangdut. Buset, pakai banyak lagunya. Ya, iya dia mah sering. Coba lagu apa? Halus ngune lima ngebudunyanmu dan kelinduan yang aku miliki. Enak juga benar man. Malam Minggu udah op. Malam Senin. Malam jelajah. Motornya ada yang ketipu. Itu mah lagu Simbo itu. Apa ha? Yang jelas perjalanan diri sampean bakal dijaga pada diri aku. Coba-coba dah lu jaga perjalanan gua dah. Jangan salahin gua kalau akhirnya kaki lu gua patah-patahin. Jangan sombong lah, Kang Udin lah. Orang memang kalau lagi demen perempuan mau berani aja, Reng. Lah, biar katanya hujan kayak kita narik-narik perempuan mau uset deh. Udah nggak kerasa dingin. Udah sregep bener. Bawaannya emang berani. Berani, berani malu. Berani utang. Berani semua mua. Apaan? Ya kalau lo emang jadi pengganggu, jangan salahin gua kalau akhirnya gua kasar sama di situ. Si bangsat. Udah kaki tertangkap ini si bangsat. Jalan bener. Undang ini mampu nih. Hati-hati. Menen. Aja deh. Aja Melayu. Hop, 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 hop. Awas. Ayah, nyoman. Mundur, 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 nanti kakang yang coba-coba. Hajar. Walah. Walah. Waduh. Wah, tobat. Mundur, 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 mundur. Mana Kang Del? Pagi udah jauh bener noh. Jadi ini mah, Kang Udel, bahannya, Kang Udel. Kita terusin terusin ngelamar Juragan Kunti Nalibrata lah, jangan setengah-setengah, Reng. Kalau kita punya keinginan, kalau setengah-setengah aturan terlaksana, jadi nggak terlaksana. Lanjut terus, orang-orang mau punya bini ngakalin perempuan. Kapan gua mau bujangan? Bagian ntar perjanjian gua, kalau gua jadi sekali mau gua kasih ngintip dah. Biarin gua kejebolong pagernya. Keje gede ya bolongnya ya. Saya pengen tahu Kang Udel nih buatannya nih. Rosa apa kagak? Lah. Ayo langsung, Nyai Kunti Nalibrata ini ah, Nyai datang di hadapan si Nyai. Ayo, Kang Udel. Berangkatnya Dawala maupun Nalagareng langsung menuju istana negara Amarta. Kebetulan di istana negara Amarta udah dateng Aswatama yang juga sama membawa lamaran buat Wiku Darona, dia punya orang tua. Akhirnya lamaran antara Dawala maupun Aswatama bantrok di istana Indraprasta. Ya, inilah istana negara Amarta, sampainya dua lamaran antara Aswatama juga si Dawala dari Tegal Karang Tumaritis. Rai Mas Adik Kakang Bratasenai. Ana apa, Kakang? Yang kita tunggu udah datang ini teh lamaran dari Rama Wikudarona Kakang Aswatama. Waduh, bener bawa pasukan, bawa rombongan. Masuk, Kakang Aswatama, masuk. Masuk dulu, Kakang Aswatama. Mana abang-abang teuing di dunya urang gogoda. Pamandian maribaya nu aya di kota Bandung. Keadilan nu merdeka kurang wajib dijunjung. Gawis yang jadi panglipur karena kalbu nu keur bingung. Sabar, Neng, sabar. Goyong gandrung ka pirang yang jadi hari di. Masuk, Kakang Aswatama, masuk, masuk. Mun lepat mah, mun lepat si lidah dosa. Sangkan janten sauyungan, sangkan janten sauyungan. Berang putih kepilih kumalaya pipikiran semua kan wangga gak eling kedayak cici. Ganoa Agung. Dang teuing nasib diri nasib beda jeung nu lian. Kemana nitipkan diri kesan hirup nu berbudi. Kemana urang nananya sangkan ulah sumore. Jadi dia nah hate geus kapau nu teu pirang salira nenggorkeun imun kidalang pasan anu bagus. Ada kidalang pasya ngadak-ngadak Arabi anu mana Lagi ngerokok. Rarasa hate ratu cacakan tepung dadakan. YouTube kembang eceng ada. Nya ayeuna kidalang sentanu anu bagus nyepeta panah asmara. Ye. Sorot sojang sinara cinta tembus rasa. Aromli gurilapna mamah rompit sebuah abdi anu nyaah pinuh kisah Pak Irawan anu nyaah hate kuring Pak Irawan deui anu bager imut salira Abah Endi najan tepung Lajengna harita ukur salangku Abah Endi deui anu mana tapi dangdung gandrung liwung ngalang Oh. Aduh. Kaca Malica. Sukarlana anu bagus. Aya. Pajar genteng hese diung barengan. Lamun cinta tekian kena rasa rasa endah kotaya bandingan. Kedung Dur Kalisamun Pakulingan. Ia seping tintrim papatetan samya murag balimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Jubi-jubitan Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Dharma Kusuma pada saat ini masih lebih gedean hati Dharma Kusuma. Ini karena kedatangan tamu agung dari negara Astina, Kakang Aswatama. Terima kasih atas kedatangan Kakang Aswatama di Istana Indraprasta. Jangan lagi sifatnya Gusti Prabu Dharma Kusuma. Aswatama juga rasa bangga, rasa senang sebab datang ke Istana Indraprasta diterima pada Raja Agung Negara Amarta. Ya sama-sama Kakang Aswatama. Ya tentu Kakang Aswatama jauh dari Astina sampai Nyi Istana Indraprasta. Ada yang dituju, ada yang dimaksud Kakang. Bilangin ya udah Kakang, bilangin. Jangan pakai segala lama-lama. Jangan rasa ragu-ragu. Datangnya Kakang Aswatama tong boro sifatnya Raja Agung Negara Amarta, Bratasena juga rasanya senang. Rasanya bangga, Rey. Jadi begini. Rama Wikudaruna melalui perwakilan putranya yaitu saya Aswatama datang ke Istana Indraprasta tujuannya mau ngelamar Ibu Kunti Nalibrata. Maksudnya ngelamar buat bini. Sebagai tanda keseriusan dari Rama Wikudaruna, Mas Inten Jumwanten bawaan berlian ada di luar nggak dimasukin. Lagi kata Rama Wiku, umpama Ibu Kunti Nalibrata ada permintaan, ada keinginan, bilang, bilang. Apa yang dimau? Apa yang dikepengen? Lagi katanya nih salam dari Wikudarona, pestanya juga 7 hari 7 malam. Biar dalam keadaan COVID begini tapi nanti pakai protokol. Ya protokol COVID, jaga kesehatan.